nevinost krivo. Šta si uzao čaju nevinost pa prolio sve? Jebika. Nevinost uzmu. Gledaj se vamo trcati. Ne malo ime. A gdje je tamo? To je moj pičić. A, boj ga je u pasku. Samo čuva. On Bogu mjesto. To je isto da sam. Moja Davidov se puši. Možda da imam to. Zvir, momak što poznajemo je. Izvini, molim te, neću štika. Da li dozvoljavate? Thank you, kurice. A ti mi malo pušuje. Ja grizu, ne. Zapao se buki. Ne može bolje. I šta ti njoj kažeš, naučit ćeš nju sve poze. Kakve poze ono? A lizanje najviše ne. Kad je zbrijanje, kad je nezbrijanje. Kako se lozi? Zbrijanje, nezbrijanje. Jebala mi dobro sve. Šta je radio nevinosti uzeo? Koja ti ovo nevinost je? 35. What the fuck, a gentleman? Ja plaćam mjesto. Kako jeza. Čipovani. Ma ček, čip ugađa u njim 150 konja. A ovo je jedan konj. A to znači 150 plus 1 znači 100. Sam lijevo. Ha. I veli slatko bilo u šumarku. Jebo Marko. Ne mogu smije se. Kad sve kapa tako. Ne može da... Jebate. Gledaj, sve šuksneš. Gledaj, sam te posljedno. Ti Bog te. Da, Bog. Ah, mene jeba. Pa vidi, jebem ti. 3 mjeseci. 3 mjesece. Mark, mene nije slatko. Bila čitala. Malo ću skredan. Ti reci to kada stati. Hoćeš si umrti. A ja. Bila čitava, pogledaj. Ovo izbej ti da. Sad ćete baš protrati. Dobro sam, stav Bog, ja čekaj dobro. Slom dokaza. Aba, ti nju sve učiti. I on je nju naučio, znaš. Učao sad on to sve puta. I ovo, i ono. Čekaj, je li prvi put bilo ušli? Ha, nije. Nego. Jeste. Iako mu ime u gradu. To je bio ono 4-5 put. Pa te cuga, da je vam. To je nas toleran. Posle moj cuko vlastiti zajebo. Što ga imam neko. Ah, učite ja. A da cuke iz garaže, to. Njega kontakt. Znači baba, ali Bio mi jedan cuko vani, njega unutra, kontaž. Ima kontaž klopu, otrijeo ga vani, kontaž, ima ovaj unutra, kontaž. Ovo ulazi, ali sam da džemao kad sam prvo. Nije sladak zato što nisi pomiješao. Bog te je. Subhanallah.